Nad on tolerantsed. Nad on sallivad ja nad on äärmiselt välja peetud käitumisega, sest tiiger on kõige võimsam kaslane maailmas üldse. Tiger Milk ehk tiigripiim on aga Aasiast pärit kokteil, mis koosneb piiritusest, suhkrust ja kohvikoorest. Meil Eestis on sama nimeline bänd, mis koosneb Eevast, Villest, Meelisest ja Allarist. Mul on hea meel anda üle see auhind aasta kõige elektroonilisemale bändile. Ja selleks on Tiger Milk. Palju õnne! Suureks üllatuseks endalegi võttis Tiger Milk 14. veebruaril Nokia kontsertimajas vastuma esimese muusika auhinna. Õnnepisarate valamisele järgnes võimas ja laserite rohke lavashow. Millest ja kellest aga tiigripiim koosneb, räägime Meelise, Ville, Eeva ja Allariga kohvikus Sinilind, sest just siit starditi reaktiivlennuki kombel otse Eesti muusika taevasse ja seda alles möödunud detsembris. Mul oli hästi emotsionaalne. Esimest korda elus tõttu öelda, ma olen vist esinenud täismajale niimoodi, et kogu see publik on tulnud nagu meie bändi pärast. Bändi säravaim liige on Eeva Vaino, kes esmakordselt tegi hausmuusikat koos Meelis Meriga juba 9 aastat tagasi. Neiul on selja taga ka 2 aastat lauluõpinguid Georg Otsa muusikakoolis. Rolliks Tiger Milkis on laulusõnade kirjutamine ning oma seisukohtade kaitsmine bändis täpselt nagu teistelgi. Eesti mõistes oli tegelikult nüüd staar valmis, et Elu 24. Elu 24. On pildid sellest, kuidas sa nüüd tagumiku välgutud, et kuidas sa nagu sellisesse tähelepanusse suhtud? Oled sa selleks valmis? Tead, ma hea sõbranna teile viira. Ütles kunagi selle kommentaaride kogu selle jama kohta, et sest ühe korra pead läbi lugema ja siis nutad patja või avalikult või kuidas iganes, aga sa pead selle läbi elama. Ja siis pärast sa kas ei loe need enam või sul on lihtsalt hästi suva. Ja mina pean ütlema, et kuna suurem osa kommentaare rääkis sellest, et väga kena kann, siis ma ei tea, mida seal on põdeda. Kuigi Eeva ütleb, et on alati olnud bändidesse kutsumise poolest kõigi teine valik, siis Meelise jaoks kindel esimene. Valik oli õige, sest just omapärase hääle, seksika välja peetud olekuga laval ja muusikavideotes on Eeva tõmmanud Tiger Milkile paljude tähelepanu. Ma ei saa öelda, et ma oleks olnud see tüdruk, kes on kuskil MTV ees harjutanud mingi tantsusamme või midagi. See tuleb loomulikult, see ei feigi. No see ikka peab tulema kuskilt seest, aga sest et seda feikides ma usun, et seda oleks kohe näha. Kadestamisväärselt ei pea ükski Tiger Milki liige täna enam tööl käima. Kogu elu keerleb muusika, Tiger Milki ja teiste bändide ümber. Juunis liitunud Allar on pärit metalbändist Crucial Attack. Antud hetkel muusikuline tegelen, see tundub nagu nii äge ja uus, et nagu mõjub hästi inspireerivalt, kui saab tegeleda kahe väga erineva asjaga. Et ma väga naudin seda. Ka Tiger Milki asutaja liige Ville on endiselt ühe jalaga raske muusikas sees, kust lahkuda ei kavatsegi. See bänd on hukkunud hingelt. ja loomulikult ma teen seda edasi. See on, ma arvan, et see on igati nagu, igati tervistav on tegeleda mitme erineva muusikastiiliga. See annab nii Tigerele juurde, kui ka annab hingedele juurde. Elektroonilise muusika maailmas tutvustust mitte vajav Meelis Meri teeb raadio kahes muusikasaateid ning on tuntud sellistest hausirühmitustest nagu Holmes, Rulers of the Deep ning Meri ja Julm, millega nüüd üle 5 aasta taas uusi lugusi tehakse. Tiger Milkiga on aga eesmärk Eestist välja murda. Siin on kindlad piirid, need tuleb läbi teha ja seda tuleb austada, mis publik meil siin on ja loomulikult meil on väga super fännid. Aga loomulikult see väikseks mingi hetk, et see tuleb igal bändid läbi teha ennem kui ta läheb kuskile välja, sest tal on vaja kogemus saada ilma selleta ei ole mõtet kuskile minna, sest et meie suguseid bände on seal tuhandeid, mitte keegi meid ei oota seal. Sinna jõudmiseks tuleb lihtsalt ületada väga palju barjääri ja teha väga palju tööd, aga mina olen käinud nendega ainult positiivusel, siis nagu on meil naaberriigis siin, aga ma usun, et tulevik viib meid ikkagi päris mitme korral ja päris kaugel, ma usun.
Kuid tänu sellele samale Tiger Milki videole täitus ka Meelise üks suuremaid lapsepõlve unistusi, lennata hävituslennukiga, millele sõber Ville kogu hingest kaasa elas. Ütleme niimoodi, üks lapsepõlve unistus, mis nagu täitus, ma arvan, et see ei ole eriti paljudel, sellised unistused ei ole väga paljudel nagu määratud teoks saama. Hoiame siis pöialt, et Tiger Milk saavutab ka oma ülejäänud unistused ning et nad ülejäänud maailmas ikka hästi vastu võetakse. Tiger on minu lemmik.